kekatamung nobenaryu. Talakad tamu pu para king panagkapu ning aldo-aldo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibatan mu ing maragul a kasakitan, bang maging yang mayan ing krus king ketawan at ikami mirinan kaming masampat a kabiayan. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman yu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding marawak a memarusa keka, pinaku ra ka king krus. Antimong kriminal, kinawa kang danum at ding tampalasan, dininan da kang aslam a semutanan at du. Iti namang kalibakan at pamamalkara ra keka, ya ing minye kaligtasan kekami. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman yu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. King Kalbaryu, tikyan na ka king alagad mu kayabe na ing Indung Birhen Maria, tinangis la kabang ikami agyang kapatak mu mang lua, ala keng tatangis keka. Pauli da ring kasalanan mi, king kapamilatan na ning Birhen Maria, aduan mi ing patawad mu't pakalulu. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman yu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Mete ka kaybat da ring amanu mu, Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ke ing kanakung espiritu, megabak ya ing tabing ning templu, meralumdum ya ing yatu, miyatdanan kang takut, anting memarusa keka, dapot king kamatayan mu, kamatayan mu Ginu, dininan mu keng bayung bie, at sikanan, bang makatuki kaming mitmung katapatan keka, at mirinan kaming dake, king pamanalakad mung pasibayu, ibat king mete. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman yu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Dapat a kapaglarinan, siklaud kayu pu. Uli da ring kasalanan a depatan ku. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning ketasan lub at kesiasan ding pusu mi. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kamua at palimbuntuk. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e pamangiling at kelang-galang karing aldo Domingo at piesta. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapanakawan ampong dapat a e matulid. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kanawangan at eskandalu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning makapangilabut a kasalanan a lalabag king katuliran ning bie, ring kontraseptiba at abortion. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning abusu at kapanyiran a gagawan ding tau king yatu at king kalikasan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli da ring kapatad ming mengasalanta karing kalamidad. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamangamit at pamanulak karing marawak a bisyu, lalu na king droga. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamandakurak king dangalan da ring tau, kapamilatan ning prostitusyon at pamanabusu karing anak. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanabusu at kelang masabal karing kapatad ming katutubung Pilipino. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning gera at terorismo, kilub at lual ning bansa mi. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e pamanupad king pamag-ayunu at abstinensya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan a manyira king bie da ring talasawa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kelang masabal ding pengari. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e ra pamamintu ding anak. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kalapastanganan a mararapat laban karing obispo, pari, relihioso, at madre a makadaun king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kelang galang karing pisamban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli da ring abusu at marok a pamangamit karing sakramento. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan at malmura king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring kapatad ming Kristiano karing aliwang sekta at kasalpantayanan a kinawani king Indung Santa Iglesia Katolika. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring Kristiano a urung sulung a lub. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring pakalulung maging alu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli da ring sablang magkakasakit a kaladua king purgatoryo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli da ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. E sa mikawani kaku kapilan man ing aslag ning dibinung mata mu, itan ikila me king pasbul ning tabernakulu ing salawayan kung pusu. Ninu mo pin, nganang kukutang San Pablo, ing ating upayang ikawani na kami king kekang lugud, O Kristo? Ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan? Daptan mu sa pu ing panamdaman na ing makaluka nang api ning malasinta, at king pamangilala na king keyalan nang pasalamat, ampon king kapanyalangsangan a daraptan na. Malaso ya sa king sindak, tumangis ya sa't sumisi, at magkapilit magbayu, at mie ya king sinta mu. Iya nasa. Ing katlung aldo, ing banal nang krus ning Ginu tang Jesucristo. Lukluk kayu pu. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Pepalapitan nong Jesus kaya ring dakal a tau, ampon ding alagad na. Nung ing ninuman bisa yang maging alagad ku, ngana karela, sukat nang pisawili ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninuman a magnasang sagipan ing bie na, mabating iti kaya, at ninumang kabatingan king bie na, king uli ku at king uli na ning mayap a balita, asagip na iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nanu o ninu ya ing pupusanan mung krus? Bakit sasadsad meng pupusanan ing kekang krus? Nanu o ninu ya ing babie sikanan keka, ban isundu meng pupusanan ing kekang krus? Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. King uli na ning banal mung krus, inatbus me ing yatu. Kaniting pinandit, sasabian mung pasibayu kekami ring makapasno mung amanu. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkakasakit at kababayatnan tutu, at aku pakasngawan da kayu. Pusanan ye ing paud ku at mag-aral kayu kaku. Pablasang mamukut mababa lub, at manakit kayung kasngawan para kareng kaladua yu. Wa, ing paud ku makayama yang idala, at ing pusan ku mayan ya. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Panalangin. Siklaud kayu pu. Apung mamakalulu, mayap ming pastul, dinaun mi ing kekang bie, ban kumaba kami bie anting anak ning Dios. Linapit mu ring sablang tau keka at king Dios, antimo itang asta a ating tansung ubingan, a telakad nang Moises king disyerto, a pepakayap karing anggang mengakutkut, mengatuktuk ubingan, a linawe kaniti. Ing dutung na ning krus, ing migdalang kaligtasan king sablang lelangan, inyang tinasdakang makapaku kaniti. Karin tinulu ing banal mung daya, ban gawan yang banal iting krus, a tanda ning kekaming kasalpantayanan, kapanaligan, at kapalsintan. O banal a krus, a menyaklung king lelangan, painturu kang Kristo, magkapilit kami sanang manatili lalam mu. Mibuklat ke sa mabilug a pusu't kaisipan, ban tangalan mi ya at samban ing Kristong makapaku keka. O krus nang Kristo, gawan mung banal ding krus ming pupusanan aldo-aldo. O krus ning mengabus, pasiknangan mu kami, ban luguran mi la ring pupusanan ming krus. Tingiran mi sana ing panagkat nang Kristo, ban pusanan mi la ring krus mi aldo-aldo at tuki keya. Gawan mu kaming kawangis ning mamung Kordero, a miyain para king kaligtasan ning ketawan. Maging matapat kami sanang mamusan aldo-aldo kareng krus mi. Iti ya ing bukud a paralan, ban maging kaming talatuki nang Kristo. Iti sana ing magdala kekami king kaligtasan at bie alang angga. Amen. Tauling panalangin aldo-aldo, siklaud kayu pu. Lalapit ku keka, o Apung mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas a pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe da ding pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ning mabule kung kasalpantayanan, kambe ning mabud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, bang kalupa na, atagkil ke anggiyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, bang tagkilan mu ku't pakayapan, bang linisan mu ku't kaladua't katawan, bang dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ring pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memikbit ketang paralitiku at menakbus king bubungan bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ko sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, bang ila man damdaman do ring amanu mu't makapasnu, at bang ing upaya ning kalam mu munye yang sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masira lub, bang e na la mitakid pang pasibayu o malili king panlakad da. Lalapit ku keka, o Apung mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea, a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka kalupa da nitang babaing mikasala at ume dang basbasan detang taung mapanusga, uling balu kung mapaglunus ka. at ika mung bukud makapangat mu king sablang kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalub ku. Lalapit ku keka kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka keya, at maibug yang lumbug king dine na. Inyang igkat meng mengan, at mipasiag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka antimo retang alagad ning Emaus, bang kalupa da akayabe ra ka king paglakad ku, atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at bang king kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miaslagang sala. At bang akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub, marap pasibayu, kareng bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung mamakalulu, ing sablang kanaku, uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku, ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, manggaman king alang angga. Amen. Paganaka. Ing larawan nang Apung mamakalulu, ya pin ing larawan nang Jesus a makaburul, ing Santo Entierro. Ing makaburul a Jesus, e ya menatiling mete, nune sinubli yang mebie. Ing panalangin tamu, e sana mapupupus king pangamate nang Jesus, nune miras king pamanalakad nang pasibayu ibat kareng mete. Ing pamanyubli nang mebie. Ing lungkut ning tau, e ya sa miraras king pamagmalun. Nune kalupa nang Mariang indu na, at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupus king tula, uli na ning pamanyubling mebie. Ing bie ning tau, e ya mapupupus king kamatayan, nune painturu ya king ligaya banua, makirake king pamanyubli nang mebie ning Ginu tamu. Ngarang sinabi ring anghel, "Bakit panintunan ye busal da ring mete ing mabie? Ala yu keti, sinubli neng mebie." King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatamung banal a misa ring makatuking intensyones. Kapasalamatan nang Alianigue and Torno family, Amelita Ballecer, Doctor Conrado Ballecer, Paulo Hison and family, Eder and Aniel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo Dizon and family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Mariel and Charles Castillo, Ner Christians Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Adrian and Monette Briones and family, Maria Bernadette Lucia B. Briones, Juan Armando and Maria Carmela Diaz and family, Jesus Gerald and Mika Briones and family, Mr. and Mrs. Purisima Arocena and family, Lerma and Santos and family, Rosalina Navarro, Gloria Olano, Olivia Suyat, Doro Conese and family, Florentina Francisco, Rose Francisco, Angelita M. Gatling, Florita Berguera, Berlinda de Leon Meredith, Nico and Ivy Montenegro and family, Rosalina Esteban and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale, Jess and Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dali Miranda Salalila and family, Sedi and Ena Salalila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Tay and JP Huico, Ana Isabel Soto, Julin Santos, Jigson Escoto, Jigel Akisa, Jaren Beatriz Wilcats, Josephine Hunt, Aaron Hunt, Jocelyn Montemayor Santos family, Joseph Escoto and family, Leonila Ginto, Lionel Ginto, Emmeline and Raymond Reyes and family, Tanhueco and Enriquez family, Rex and Frida Villanueva. Aldo dang kapasalamatan i Mary Joy Rason, Mark Steven Rason. Aldo dang kapanganakan, Maeve Malonzo, Jovito Salonga, Artemio Tanhueco, Eric Modena, Josefinos Sabinian. Special intenciones nang Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann M. Malig, Edward Joseph and Eric Joseph Malig, Martina Eileen de las Alas, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Jimmy Pacho, Josefina Pacho, Gino Kylie Pacho, Ruben and Trixie Henson and family, Ariel Kyla Ocampo, Denise Marion Chua, Mary Marijori Dumlao, Dison and Dumlao family, Carlo Arvin Precious, Mr. and Mrs. May Due and family, Monelia May Due, Paul Lenhart, Elisa Lenhart, Princess Ann Lacanilao, Ariel Fernandez, Gina Castro Fernandez, Gianni Fernandez, Maria Carla Cristel Badjola, Jenny Badjola, Badjola family, Jules Rosen Esteban, Joselito Esteban and family, Claire Chara Cortez, Pacho Pio Thomas Cortez, Rael and Ria Cortez, Kia Cortez, Maria Loreta Santiago and family, Mr. and Mrs. RJ Lobo and family, Michael and Maylene Santiago and family, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Jairus Seng, Joel, Rowena, Colin and Aiden Coronel, Ed and Lou Paras, Ervin Katakutan and family, Elaine Katakutan, Edith Ico, Mr. and Mrs. Relly Ruiz Yoshida, Edith Yulo Yoshida, Eric and Erin Yuno Laksamana, Bienvenida Liwanag and family, Delma Joy Magtubo and family, Juanito Guevara, Lirma Chatco and family, Renante, John Villanueva, Michelle Obelio, Teddy Concepcion. Malaguang kapaldanan nang Abet Tanhueco, Redino Tobias, Erlinda Concepcion, Candelaria Joseph, Mary Ann Elmida, Josen Ian Paul Mangiliman, Elizabeth Delani, Roel Bunag, Mapi and Shem Dungco, Miko Manalastas, Adoracion Karingal, Leonardo Malig, Evelina Pangalanan, Leyte Algueda. Yabe tala naman ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na i Sor Amelia Sarmiento OP, Constancio Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Concordia, Agida, Pepe, Junior, Benedict, Yusuf, Rason, Lolita Panlilio, Josefa Panlilio, Virginia Panlilio, Vicky Manalili, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lutibo, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Eileen Bunag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Regino Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Henson Sr., Lisel G. Chamson, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Sugaban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Carlos Santos, Evangeline Perez, Virginia Camilo, Enrique Suyat, Sergia Alfonso Nieto Abara, Iluminada P. Giao, Roman Giao Jr., Antonio Giao, Juanita Puri, Daniel Jean Delani, Angelito Suarez, Rosita Bondoc, Carmelo Lasatin Sr., Manuel Sochanco, Irene Sochanco, Vicente Pineda, Robert Masangkay, Saturnino Carmelino, Eusebia Aliague, Maria Entorno, Luis Torno, Eleuterio, Belen, Benjamin, Isaac, Felisa, Reynaldo, Rolando, Bartolome, Jeromina Palma, Carlo Bermino, Renato Guevara, Antonio Pineda, Jose Canlas, Alejandre Bondoc, Rolando Santiago, Regina Santiago, Raymond Santiago, Danilo Gregorio, Pasita Gregorio, Epifanio Gregorio, Carlo Benino, Rolando Bartolome, Jose Buhay, Nicasio Generosa, Liberato Edubigis, Bernie Manaloto, Jonalyn Escoto, Raycal Ocampo, Jolina Escoto, Mercedes Garcia, Apung Cusi, Emmanuel Santos, Zenaida Santos, Escoto, Herminio Henson, Regina Henson, Bernardo Tapang, Prudencio Chatco Jr., Rosa Raymundo, Zenaida Adelina Herminio Condrado, Angel and Ricardo, Luciano Yutuk, Carla Cristina, Francisco and Modesta Granda, Gabriel Coronel, Dalmacio de Leon Jr. and Sr., Gregorio de Leon, Maria de Leon, Paz de Leon, Mariano Ruiz, Lope de Leon, Mariposa Mangaluz, Maria Ruiz, Purita Ruiz, Veronica de Leon, Jeffrey de Leon. Yabe tala naman pu ring kapatad tamung meyangu na bie, ala nang makaganaka karela at mangailangan king pakalulu ning Ginu. Talakad tamu pu, magmisa tamu i Reberendo Padre Maverick Angelo Pelayo. Antimong metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Miras tana pu king katlung aldo ning kekatamung nobenaryu, parangal kang Apung Mamakalulu. Palakpakan taya pu. Karing kekatamu pung pamamasa ngeni, lalung-lalu na king Ebanghelyu, itimid ne kekatamu ing presensya na ning magligtas a Dios. Itimid ne kekatamu ing pangaatyu na ning kekatamung mandatilang Ginu. Nya naman ing kekatamung tema kaniting kafiestan tamu, atin o alang pandemya, atyu ya ing Dios. Karing pinandit, mikulang tamu king pamangilalang ini. Manyawad tamu ngening kapatawaran at sikanan king Dios. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, bustan mung ing sala ning kekang katutuan, ya ing mantabe kekami, painturu king kekang kayarian, uling ya mung bukud ing tune sala keti king yatu. Kristiano ing lagyu mi, at ing ebanghelyu ya ing ikakatula mi. Mananu na sanang ing lugud mu iyubug na kami, agpang king kekaming pangayaus. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aku a makasukul king uli na ning Ginu, makisabi kung mayap kekayu, king mibebie ko sana agpang king sukat dang daptan ding inaus ning Dios. Magpakumbaba kayu sa, maganaka, mapibabata, at misaup-saup kitmuan lugud king metung at metung. Pagkapilitan yung papanatilian ing pangametung ibat king Espiritu, king kapamilatan na ning kapayapan a bubuklud kekayu. Metung ya mu ing katawan at metung ya mu naman ing Espiritu. Antimo nung makananung metung ya mu ing kapanayan a kekayung keyaus. Atin mung metung a Ginu, metung a kasalpantayanan, at metung a binyag. Metung ya ing Dios at Ibpa taya ngan. Yang makiupaya darapat king kapamilatan da ring sabla at manatili karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ing sablang bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman, pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ninu ing makikatuliran mukyat king buntuk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub king banal nang templo? Iya itang makimalinis a gamat, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing tau, Neng akakit yung makapal ing lulam king albugan, agad yung sasabian king muran, at makanyan pin ing mapalyari. At nung tsitsyup ing angin ning mauli, sasabian yu king datang ing lisangan, at makanyan pin ing mapalyari. Ipokrita, balu yung dinan kabaldugan ing tanda ning banua at yatu. Bakit e yu balung dinan kabaldugan ing kasalukuyan a panaun? Bakit e ye atulan dili yu ing matulid a sukat daptan? Nung delum de ka king husgadu, makipanareglu kang agad king mindalum keka, kabang atin pang panaun. Magkang itaglus na ing dalum at ibie na ka king husgadu, at ibie na ka king hues karing pulis, at ding pulis isukul da ka. Sasabian ku keka, e ka milual karin kabang e ka makabayad angga king katataulian a sentimu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among Rafi. Kumusta ko pu? Atyu tana pin pu king katlu nang aldo ning kekatamu pung pamagnobena, antimong parangal king panyatang nang kafiestan ning kekatamung malugud a Apu, i Apung mamakalulu. Pasibayu pu, palakpakan taya. Bengi na pin pu, ne, karanun pa, 6:30 pa mu. Dapot uli pin, istung makanyan nang panaun, maranun ing dalumdum. Balu tamu malapit na ing Pasku. Ngana pin ing kanta, istung dirimla ne ing tsyup na ning angin, balu mung, balu mung, atyu ne ing Pasku. Matik na pu kekatamu, agad-agad, a-detect tamu. Istung maranun daralumdum, istung maranun ing bengi, istung marimla ing tsyup na ning angin, Pasku na. Halimbawa naman pu, istung kaugtuan a aldo, masala ya, makaslag ya ing aldo, dapot biglang-bigla, medalumdum, melulam. Nanu ing paratang? Ing uran. Nya naman nung atin kang makasableng imalan, agad-agad, ilele mu. Ne, ding anak, inyang malati ku, agad ku neng ausan, "Ma, atyu na ing uran." Ne, madalumdum na. Nya naman mamirapal nung ilele da ing makasable. Mapmap, uran mu yan. Pero keta pu kekami karin king Candaba, istung mesikan ing uran. Tuloy-tuloy ing masikan a uran, megi yang bagyu, nanu ing maging katapat na? Albug. Nya naman ikami pu karin, istung makanyan nang panaun, ali kami mu magdepende king weather forecast keng TV. E kami mu pu magdepende king advisory da pu ring DAM. Uling king Bulacan, istung mamugnus nong makanyan, maglual nong danum, siguradu datang na ing albug. Pero atin ke pa pung senyas, atin ke pa pung balamu signal a daratang pin ing danum. Uli pung lumawe ka mu ketang gulut ming bale, istung akit mung atin nang sibul. O ita na pu, mamirapal na kami, isag kami no ring kekaming gamit, itas deng agyung itas keta king second floor, uling nung e ka magsadya, miyadya ka, datang ing danum, gumato la rening gamit yu. Salamat keta king sibul, saguli, mididinan kaming signal na dapat ayusan no ring gamit mi. Tsyup na ning angin, dalumdum ning bengi. Asabi tamu, Pasku na pin man. Istung melulam, datang ing uran. Istung dinatang ing sibul king gulut ming bale, asabi mu, datang ing albug. Nya naman makapanareglu ka, makapagsadya ka. Saguli pu pala, istung lalawan taya pangimut ing yatu. Istung mataman tamung maglalawe karening pangimut da ring bage-bage king paligid. Asabi mu na o yan pin, daratang la ring bage ngareni. Nya naman makapagsadya ka. King ebanghelyu tamu pu, o yan ing dimdam tamu kang Jesus. Pinuri no ring tau, ngana, neng akakit yung makapal ing lulam king albugan, agad yung sasabian muran, at muran pin naman. O yan ing ikit na karela, saguli asasabi da nung nanu ing malyari. King pamaglalawe da mu king karelang kapaligiran, king pangimut na ning banua at yatu. Dapot dimdam taya, nganang makanyan, ipokrita, ngana. Ot pu mipakanyan? Kasi pin, wa, balu do pu ren ing pangimut a reni. Masaguli karela, a-detect da nung nanu ing datang, unus, panaun. Pero naman, ngana karela, ing miglalang king angin, ing ginawa king aldo, e de abibitasa, e de akikilala. Ing pangimut na ning Dios a mabieng mabie, busal da. Ing presensya na ning Apung Ginu a mabieng mabie, kapamilatan da, yang e da akikilala, yang e da abibitasa. Nya naman sabi nang Jesus karela, ipokrita. Atyu ne arapan mu ing Dios, kikimut ne king kekang bie, dapot e mu pa rin akikilala, e me pa rin abibitasa. Nya naman istung-istu naman pu ing kekatamung tema kaniting aldo ning kekatang kafiestan. Atin o alang pandemya, atyu ya ing Dios. At patutuan ne pu ning kekatamung ebanghelyu ngeni. Nung wari sa ngana, karing balang panaun ning kekang bie, karing balang pinandit ning kekang bie, mabie ya mismu ing Dios a ini. Ing ginawa king aldo, king bulan, king angin, a kekang abibitasa, akikilala, o yan, mabie ya keka. Mabie yang mabie. Atin pung American Old Testament scholar, i Walter Brueggemann. Ngana pung makanyan ing kekatamung bie, mengari ya pung panaun nganang makanyan. Ing mumunang panaun, apin itang ausan nang season of orientation. Nanu pu ing malilyari? Kening panaun kanung ayni ning kekatamung bie, king pinandit ayni ning kekatamung bie, ing e gana-gana okay. Ing e gana-gana smooth sailing. Alang mikakasakit karing anak mu, okay ing relasyun yu king pamilya, atin lang kapanintunan ding balang miyembru, e gana-gana okay. Maslag a maslag ing kabilian. Nya naman kareng panaun pu ngaren, asabi mu kaagad, ay, mabie ya ing Dios. Kayabe ke ing Apung Ginu. Ngana pin, God is good all the time. All the time, God is good. Manawa ing bie, masaguli ing kabilian. Dapot nganang makanyan, daratang ketang pinandit, ining ausan nang season of orientation. Nung nukarin ing e gana-gana okay, datang ketang e okay. Uling king kamatutuanan ngana, daratang tamu naman ketang panaun, pinandit, o itang ausan nang season of disorientation. Nung nandin, matula ka, sapak yang saya, tula ing pusu mu, karing malilyari king bie mu, okay ngan, pulai, ngeni pu, o yan. Ating kapalyarian. Siguru, ating kapanamdaman, ating sakit, ating masakit king kekang pamilya, atin kang daralanang mabayat, ating problema karing relasyun mu karing kekang kapamilya. O pota kematen ka, daratang tamu kanu ketang pinandit nung nukarin bala tamu, ala neng ipulai ing bie tamu, ala neng sulungan pa ing bie tamu, balamu angga na kakarin. That is the season of disorientation. Ing e gana-gana malabug, ing e gana-gana madalumdum. Nung kutnangan da ko pu ngeni, siguru maliban ketang pasalamat kayu kang Apu, pasalamat kayu keng e gana-ganang kalam a binie na, O ita pu, itang king season of orientation, ne? Mekadakal mu naman kekayu ing atin kayadwanan kang Apu. Uling pota, ating masakit karing kapamilya yu. Ating makiproblema kekayu. Daralanan mabayat, daralanan kasakitan. E sasalese ing relasyun mu kang tatang mu, kang ima mu, karing anak mu. O ita pala, aminan mu, atyu ka ketang season of disorientation. E ka okay, e ka masalese. Dapot nganang makanyan, nung nandin pasalamat ka, matula ka, ngeni ing laman na ning kekang panalangin, apin itang pilitan me ing Dios na bayuan ne ing kekang kabilian. Pilitan me ing Apung Ginu na pakiramdaman na ing panalangin mu, na midinan kang kapaldanan, na salese na ing sitwasyun yu king pamilya, na midinan kang masalan ing daralanan mung dalumdum at malabug, na salese ing problema king pamilya. O ita ing pipilit mu king Dios neng daralan ka kening ausan tamung season of disorientation. Uling paniwalan mu, agyang palang e bubulad ing Apung Ginu, agyang e kikimut. Kalupa ning kekatamung pamagdebosyun kang Apu, atyu ya pa murin, kikimut ya pa murin, agyang atyu ka keng penandit a yan, keng season of disorientation. Ot atyu ko pu keni, ot mangadi tamu kening dambana nang Apu, pagsumikapan tamung makisiksikan, makigutgutan, manaya anggang bengi, simba, mangadi, keni kang Apu, a e naman kikimut, matudtud, mete ya. Pero uling palang balu mu, agyang mete ya i Jesus, sisibul ing bayung bie. Ketang penandit a balamu angga na ka ken, uli na ning paniwalan mung mabie ya at atyu ya, midinan ka pa rin palang bayung sikanan, bayung sigla, ban kanita asulungan me pa ing bie. Maski bagya-bagya mu ing takbang mu, maski e pa malino ing eganagana, maski e pa malino ing parasan mu, ditak-ditak pa mung sasalese. O ita ing kekang kapaniwalan, uling mete ya man, balu mu daralan na ka king bayung bie, dinan na ka pang bayung sigla, bayung sikanan, bayung panlalawe, king sitwasyun nung nukarin ka, nunti ya man kabayat, nunti ya man kadalumdum at kasakit. Ken pu pala, nganang Walter Brueggemann, papunta na ka ketang ausan nang season of new orientation. Season of reorientation. Orientation, disorientation, ngeni ngana, new orientation, reorientation. Pakananu ka miras ken, e na pu balung pakibatan, ala yang explanation. Uling nganang makanyan, sumangid da pala retang sitwasyun mu balamu angga na ka ken, mete na ka naman kalupa nang Apu. Ali pa pala, agyu mu pang sumulung, midinan ka pang bayung bie, sumibul ing bayung sikanan keka. Ban kanita ayagyu mu ing kekang daralanan. E pu makanyan ing kekayung daralanan mismu. Patutuan tamu yan king milabasang pandemya. Bala tamu angga na ka ken, alang kasiguraduan ing eganagana. Mekad kematen ka naman, mekad misakitan la naman ding pamilya mu. Bala tamu angga ta nang ken. Pero sisibut ing bayung bie. Sisibut ing bayung panlalawe king bie. That is the season of new orientation. Ngeni pala, agyu mu nang paulagan ing relasyun mu king pamilya mu. Agyu mu nang paulagan ing presensya na ning kekang kaparang tau. Uling masaguli mu pala, agyu nang ilako ing kekang bie. Masaguli pala, agyu nang siran, agyu nang arian ing kekang bie. Nya naman keng season of new orientation, daralan na ka king bayung panlalawe, bayung sikanan, agyang palang balamu atyu na ka ken, sige pa, agyuan mu pa, asulungan mu pa yan, papunta king bayung bie. That is the season of new orientation. Ing bie tamu pu, nganang makanyan, balamu seasons ya naman, panaun ya naman. Daralan tamung season of orientation. Okay ing eganagana. Season of disorientation, e ka okay. Dapot, ketang penandit a balamu angga na ka ketang e ka okay, datang ing bayung sikanan, datang ing bayung bie, datang ing bayung panlalawe. That is the season of new orientation. Nukarin ko pu ngeni, kapatad? Are you in the season of orientation? Are you in the season of disorientation? Or are you in the season of new orientation? Nukarin ka man karing panaun a ren, nukarin ka man pala karing penandit a ren, ing Dios atyu yang kayabe mu. Ing Dios kikimut ya busal mu. Uling e ya pala anggana kening sepulkru, e ya mu anggana kening tumba. Uling balu tamu king kamatayan na, sisibut ing bayung bie. Sisibut ing bie alang angga, sisibut ing bie ganap. Nya naman, kumapit ka mu. Nung atyu ka pa keng season of disorientation, kapit lang, huwag kang bibitaw, ngana pin Morissette. Uling idala at idala na ka ketang panenayan mu at pagnasan mung bayung bie, bayung sikanan. O yan ing daralan na kekatamu ning mete Dios, uling sinubli yang mebie at dinan na ka naman bayung bie, bayung sikanan, bayung panlalawe. O yan ing panenayan tamu, ing bie ganap. Amen po. Lumapit tamu kang Apu, uling paniwalan tamu, tairan na katamu papunta kening bayung bie, ing bie ganap. Amen. Talakad tamu pu. O Ibpa, dakal la ring tanda a ipagkalub mu kekami ban abalu mi ing kaburian mu. Ngami ngening manalangin, Ginu, dinan mu keng sala ban abalu mi ing kaburian mu. Ulitan taya. Ginu, dinan mu keng sala bang abalu mi ing kaburian mu. Para king Santa Iglesia Katolika, ya sana ing maging mayayakit a tanda para kareng sablang tau, ban akit da ing misusundu nang obra king kaligtasan Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala bang abalu mi ing kaburian mu. Para kareng sablang pamuntuk politikal, akit do sa ring tanda ning panaun a kukulait para king kalayan, katarungan panlipunan, mipapante makataung katuliran para kareng sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala bang abalu mi ing kaburian mu. Para kareng daralan kasakitan, ing karelang aklis para saup at lugud, damdaman da sa at tanggapan ding parang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala bang abalu mi ing kaburian mu. Para kekatang ngan, akit tala sana at damdaman ding tanda a babie ning Dios kekatamu, king kalikasan, king bie, kareng kapalyarian king aldo-aldo tang pamibie-bie. Akilala tala naman sana ring tanda a iparalan ta king metung at metung, king pamagnasa tang lugud, kapatawaran, at pamanalastas. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala bang abalu mi ing kaburian mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng sala bang abalu mi ing kaburian mu. O Ibpa ming atsu banua, ibuklat mo ring pusu mi, ban akilala da ka, kikimut at mabie king kekaming bie, nukarin kami man ngeni. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reng ing kekeng ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu't kaisipan, at gawa na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulalan ne ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana, "Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, "Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, ngambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi pepainawa at manenaya subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe ding apostol, ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, ing purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Mitmung kapanaligan at lugud king Dios, a parating atyu at mabie king bie tamu. Maus tamu ngeni kaya kapamilatan da ring amanung tiru na kekatamung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung agkatan nang makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Pina pu ning Apo Shrine, pasalamat kami kekayu, Father Maverick Angelo Pelayo, keng pamunta na keni at pigmisa na katamu, apat ya pang bulan a pari. Maka-honeymoon ya pa. Stage. Me-ordain ya yang June 13, 2022. Anak ya pa mu, 27 years old. Aganaka ku nyang akung me-ordain pari, 26 ku. Dapat sana 24 e. Aku keng Father Rector, e ku pu bisang ma-ordain, 24 aku. O, bakit, ana? E ku pa pu balu ing pangatau ku, aku. Okay, ana. Mailin neng mailin, e. So, aganaka ku nyang ma-ordain kung pari, ing bayu kung ordain, ing first destino ku karin keng gai, Porac. Assistant parish priest ku keng Porac. Oneng dinatang ku karin, Domingo. Ala ku saken, mig-jeep ku mu. Maka-jeep ku, e. Nakaikaras ku keng opisina, ating sekretary karin, ana kanaku, "Ikayu pu ing kasal bukas?" ana kanaku. "Ali," aku, "aku ing mangasal bukas," aku. "Ay, ikayu pu i Father de la Cruz," ana. O, yan. O, yan. Ala ku pa pung pabulan a pari kanita. At makadestino pu i Father Maverick king bilang chaplain karin king university, Angeles University Foundation. O, karin ya pu makadestino kaya chaplain ya. Nanu pa? Makatuknang ya pu karin king parokya na ning Immaculada Concepcion karin king Balibago. Ayan, ha? At nanu pa, masanting ya pung lalaki, kawangis ku. O. Nyang kanita, masanting kung lalaki, kawangis na ku Richard Gomez. Ngeni kawangis na ku mung Duterte. O, yan, ha? O, salamat pasibayu keka, no? O. Ending prayer. Pung salamat kang Among Rafi at karing manimuna king kekatamu pung shrine, di Tito Bobby at ing balang metung kekayu pu. Pasibayu pu, palakpakan taya i Among at ing balang metung kekayu. Talakad ko pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babie me kekami ing katawan at daya ning pakamalan mung Anak, ban ibayu ing bie mu karing pusu mi. King kekang pakalulu, babie me ing garantiya ning kekaming pangayatbus. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu. O malugud Apung makalulu, pisyag mu kami na ning banal a krus. Ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding kekaming manigapu at panalangin, ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, at ating kapanandaman. Pagkalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na at ing utang a lub a babalikdan kekayu. Bendisyunan la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun a iti, paganaka da sana ing pangaku da king binyag nang ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, anting Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apung mapmakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios.